Magandang araw sa inyong lahat and welcome once again to another pre-recorded video lecture for the subject NCM 107 or Concepts in Pediatrics. I am Jeffrey Reboron. I'm a clinical nurse educator. I'm also a registered midwife and a registered nurse and I will walk you through the different concepts that are related to nursing and midwifery, particularly about pediatrics. So for this video, we will be discussing about the concepts of growth, development and maturation. We will also be having a look at the principles of growth and development and we will also be learning about the major factors that influence growth and development. Aside from that, we will also be learning about the stages of growth and development along with the patterns of growth and development. So I want you all to bring out your handouts. And uh, bring out your ballpens so that you can also follow along our discussion for today. Let's start. As future nurses, you should be familiar of the concepts of growth and development, along with its principles and factors related to it, because majority of our patients will still be growing and developing. Diba nga sabi po natin last time that our focus as pediatric nurses in the future will be children under 18 years old. So ibig sabihin, children who are just born or who are still minors Uh, are mostly our patients and alam natin na yung mga batang ito they are still growing and developing and so because of that you should be familiar with the concepts and the patterns and the major factors that affect growth and development kasi nga ito po yung focus natin as pediatric nurses now when we speak of growth what does it mean now growth refers to the increase in body size which may refer To the increase in height or weight of a person. Now, always remember that growth occurs through cell division and protein synthesis. Alam po natin na yung isang cell po, it starts as a single cell and then because of cell division, because of mitosis and meiosis, that cell will become doubled, magiging dalawa, and then that cell Those cells again will become uh, quadrupled until such time na dumami ng dumami po ito. Now, that is the reason why we have growing body parts because of mitotic and meiotic cell division. Lagi nyo pong tatandaan that we all started from a single cell, an egg cell that was fertilized by a sperm cell. And then because of that, dumami po ng dumami yung fertilized na, na, na egg cell na yon until naging ovum, naging morula, until naging fetus, until it became a newborn baby. So habang palaki po tayo ng palaki, nandun po yung mitotic and meiotic cell division. So always remember po that growth occurs through cell division. Aside from that, growth also occurs because of protein synthesis. Di ba nga po yung mga nagbabodybuilding? ang tinatake po nila is protein supplements. Now, why do they need to take protein supplements? Because protein is necessary for muscle growth. Lagi nyo pong tatandaan ano, na yung amino acids natin are our building blocks for the repair and growth of our cells. So, kailangan po ng katawan natin ang protein because it is necessary for growth. So, like I said, pag sinabi po nating growth, yung isang tao ay tumatangkad or bumibigat or lumalapad, anything that is measurable, we consider that as growth. Now, always remember po that growth is different from development, although they sound the same, although uh, they have similarities, pero magkaiba po sila in essence. Now, what do we mean when we say development? Development is a growth from a lower to a more progressive skill and capacity to function. Ibig sabihin, a person has improvements when it comes to cognitive and moral skills. Now, I want to zero in on the word progressive skill and capacity to function. So, ibig sabihin po, development cannot be measured physically. Ibig sabihin, hindi po ito nasusukat using a weighing scale or it cannot be measured using your tape measure. Pag sinabi po nating development, nag improve po yung skill and capacity to function of a person, be it mentally or morally. Now, we look into the example that I gave um, in this slide. Tignan nyo po yung bata dito, sa ay nakahiga. So, that means that the child has no skill when it comes to locomotion or movement or transfer from one place to another. Pag yung newborn po ay uh, kapapanganak pa lamang niya, hindi pa niya kayang i-control the rest of his body parts. Therefore, hindi pa niya kayang gumalaw-galaw or mag-transfer from one position to the other. So yung newborn nakahiga lang. But as you can see, as the newborn becomes an infant, nakakaupo na siya on his own the child already begins to crawl. So that's already a prog progress when it comes to its skill of locomotion or movement. So pag nakakrawl na po yung bata, the child will already start to creep, to walk, to run, or even to gallop. So ibig sabihin, nakikita po natin yung bata dito, ano? Na nag improve po yung kanyang skill and capacity to function. Therefore, ang nangyayari po, nagde-develop po yung bata. Another example, is when a child tries to uh, say words so yung bata po he cannot yet communicate himself because of the lack of ability to communicate hindi pa siya marunong gumamit ng kanyang words or bosses. Kaya ang nangyayari po, ginagamit niya yung kanyang crying. Okay? Umiiyak yung bata. And it's up to the parent to decode kung anong gusto ng bata. Nagugutom ba siya? Uncomfortable ba yung bata? Naiinitan ba? Nakagat ba ng langgam? So the newborn or the infant will have to guess. Uh, will have to communicate them, them the, themselves by crying and the parents will have to guess kung ano yung nangyayari sa bata. But, As the child grows up, the child will already start to say, Mama, am am. So, ibig sabihin, nagugutong po yung bata. Okay? So, the child already starts to use uh, syllab syllables. Okay? The child will already start to mouth whatever it is that they want to communicate until such time na yung bata kaya na niyang gumamit ng words. Eat, mama, eat. Ganon. Hot, mama, hot until such time na nag-grow yung bata at nag-develop yung kanyang communication skills, the child will already be able to string together words to communicate what they want. Mommy, I wanna eat. Mommy, I wanna wear this. So the child won't need to resort to crying anymore because the child has already developed his communication skills. Yan po yung tinatawag natin na development. It is a gradual growth from a lower to a more progressive skill and capacity to function. Now we also have the term maturation. Pag sinabi po nating maturation, it is the state of readiness where the body is more prepared to fulfill its functions. Karamihan sa mga tinatanong ko, ano ang maturation sa inyo? When I ask my students that they say, sir pag yung bata alam na niya kung ano ang tama at mali. Is that maturation? No, that's different. Ang tawag po natin pa rin doon kung yung bata alam na niya kung ano ang tama at mali, that is still called development. Bakit? Kasi yung bata, nagde-develop po yung kanyang cognitive and moral reasoning skills, kaya siya na-determine de na kung ano ang tama at mali. So, when we speak of maturation, hindi po yung sir mature na kasi yung utak niya, alam na niya kung ano ang tama at mali, alam na niya kung ano yung gusto niya or kaya na niyang mag on its own. Development po ang tawag doon. Ang maturation po is de defined differently. When we speak of maturation, it is the state of readiness where the body is more fulfilled or prepared to fulfill its function. Now, I'll give you an example para mas maintindihan. You look at the penis of this child. Now, if that this child, okay, for example, will have sexual activities, okay, kunwari yung batang to, na ganyan yung penis, ganyan yung, yung kanyang size, makikipag-sex yung bata. Do you think this child will be able to get someone pregnant? Hindi. Bakit? Because that body part is not yet matured. Ibig pong sabihin that penis of the child which is supposed to impregnate a woman she uh, has coitus with hindi niya yan mabubuntis why because that penis is not yet mature therefore it is not yet prepared to fulfill its function which is reproduction pero imagine kung ito po yung penis na makikipag-sex. will this penis be able to get someone pregnant yes kaya pong buntisin ng penis na to yung isang babae pag siya ang nakipag-sex because this penis is already matured. It's matured enough to fulfill its function, which is to get someone pregnant after a coitus. So that is maturation. Another example is the womb of a woman, of a lady and a girl. Kung yung bata po, 12-year-old kid, ay nakipag-sex, kunwari, So, pwedeng mabuntis yung girl na yon. Yes. Okay? So, pag nabuntis siya, she may carry the fetus inside her, but do you think that her pregnancy will have a positive outcome? Mabubuhay ba ng maganda yung batang yon, Or will the child have a normal, normal growth and development? Hindi. Why? Because the uterus of that 12-year-old girl is not yet ready to fulfill its function. Hindi pa niya kayang i-sustain yung pregnancy na yon. So anong mangyayari? pwedeng magkaroon ng abortion, yung 12-year-old pregnant girl na yon, or kung hindi naman siya mag-aabort, maaari pong yung batang yon pag pinanganak, maraming abnormalities because the uterus of that girl is not yet matured enough to fulfill its function, which is childbearing. Okay? So, lagi nyo pong tatandaan na iba po ang maturation sa growth and development ang growth po nag increase in size, yung development po nag increase yung capacity or skill to function. But when we say maturation, it is the preparedness of the body to fulfill a specific function. Now, bakit ko po inintroduce yung term na maturation ngayon? Because as we will move on, to the different topics that we have when it comes to the pediatric body, makikita po ninyo na marami pa rin pong mga organs and cells and body tissues na immature pa lang po during the pediatric period. So, pag sinabi po nating immature, hindi po, ay, pabebe, hindi po ganon ang ibig kong sabihin. When we say immature, that organ or that body part is not yet ready to fulfill its function. So I hope that the three concepts related to growth and development are already clear to all of you. Now let's proceed to the different principles of growth and development. Always remember that growth and development occurs in regular conditions reflecting definite and predictable patterns or trends. Anong ibig sabihin nito? Lahat daw po tayo, we will undergo the same pattern, or the same predictable trend when we grow and develop. Wala pa po tayong nakikita or nare-report sa news na bata na kapapanganak pa lang, siya ay nagsasalita na. Except of course kung ikaw silam ang. Pero all of us will have to undergo the same pattern, predictable pattern of growth and development. Lahat po tayo mag-start bilang newborn infant toddler until we come of age so that is what we mean when we say growth and development occurs in regular conditions which reflects a definite and predictable pattern or trend lahat po tayo iisang pattern of growth and development ang ating susundan pangalawa po there is what we call directional trend ibig sabihin there is a specific direction of growth and development yung paggrow at pagdevelop po ng ating katawan body parts it follows a regular direction of growth yan po yung tinatawag natin na directional trend pag sinabi po nating cephalocaudal okay direction of growth and development it believes that growth and development starts from head to the toe coming from the word cephalo meaning head and caudal meaning tail or toe, growth and development daw nagsisimula yan sa ulo papunta sa paa. So it starts from the top going to the bottom. Okay, so I'll give you an example. Tignan nyo po yung fetus pag sa ay nandun sa ultrasound. If we look at the picture of a fetus in an ultrasound, ang pinakamalaking parte ng katawan ng fetus na yon is the head. Because growth and development starts from the head going down. Okay? So, ibig sabihin, una pong nagde-develop yung mga parts natin sa ulo, papunta po sa trunk, and last will be the lower extremities. So, that is not only referring to growth. It can also refer to development. Okay? So, ibig sabihin nito, yung development din ng katawan natin also starts from the head going to the toe. A good example of that is movement of the body. The child who is a newborn will still be uh, unable to lift his head up. Pero after two months, yung bata po, kaya na niyang ilift yung kanyang ulo. That's development. Increase in the capacity to function kaya na po niyang i-raise yung kanyang ulo, the child can already try to lift his trunk and start to sit. Okay? So, ibig sabihin, nag-start dito, papunta sa neck, papunta sa trunk, until the child will already be able to control his knees. Okay? Kaya na yung controlin yung kanyang knees or tuhod. So, the child will already start to crawl. And when a child is already able to crawl, ang mangyayari next is he will try to control his ankles. So, yung bata po, magkakrip na siya or try na siya to stand on his own. Tapos, if the child already masters that, the child will already start to walk on his own. So, that is an example of the cephalocaudal trend of growth and development. The development also started from the head going to the toe. So, yan po yung nagpapatunay that growth and development Has a directional trend. That's the first one. Cephalocaudal, or the growth and development starts from the head going to the toe. So, po is what we call proximo distal. Okay? The growth and development starts from the center of the body going out. Okay? So coming from the word proximal, which means near the center of the body, and distal, meaning away from the center of the body, naniniwala po ang ating mga scientists and ating mga pediatric experts that growth and development also starts at the middle, going out. Now, pansinin nyo po yung mga bata, uh, malalaki po yung kanilang, malalaki po yung kanilang mga abdomens because the abdomen the abdomen is supporting the vital organs in our body so ito po yung unang nag-grow and nagde-develop and then yung mga paa at kamay nila hindi pa po ganun siya ka-develop because the the body focused its energy into forming the organs inside the center okay kaya po growth and development is proximo distal it starts in the center going to the rest outside of the body. Now, hindi lang po growth ang nangyayari sa proximo distal. Even development. Now, I'll give you another example. Tignan niyo po yung picture na nilagay ko dito. The child is grasping a pencil. Okay. Lagi nyong tatandaan that development also starts at the center going out. So, yung bata na neo, neonate, hindi pa niya kayang igalaw yung kanyang kamay until such time that the child will already able be able to move his um, his shoulders, and then the child will already start to move his forearm, and then kaya na niyang igalaw yung kanyang arm after that, and then kaya na niyang magclap, and then pag kaya na niyang magclap, kaya na niyang control yung kanyang hands, the child will already start to try and control his fingers by doing close open, close open until such time na pag 9 months na po yung bata, even up to the tiniest tip of their fingers, kaya na din niyang i-control -co kasi kaya na niyang magkurut-kurut. So, ibig sabihin, even the movements of the body, the development of the skill to move the rest of their body part starts from the center going out. Okay? So, yan po yung tinatawag natin na directional trend which is proximo distal. Another principle of growth and development that is directional in nature is mass specific or differentiation. This is also known as your gross refined. Anong ibig sabihin nito? In your mass specific or differentiation, the child first masters simple operations before learning complex functions. Anong ibig sabihin nito? Yung isang bata daw, The child first learns how to master simple things, simple operations or activities before they they are able to do more complex tasks or actions. So, uh, for example, nung mga bata pa lang kayo, when you were still grade 1 students, ang pinapasulat sa inyo ng inyong mga teachers ay letters and numbers. Diba po? So, isang araw magsusulat kayo ng A na big letter and then small letter naman sa kabila. A, A A, ang isusulat nyo sa buong page for that first day until you proceed with letter B, letter C, ganun po. So, yun lang yung ginagawa nyo nung grade 1 kayo. You were also thought, thought of uh, numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, basic counting pa lang po yung tinuturo din sa inyo noon. But as you learn and you progress, anong nangyayari? You learned already to write your full name. So, naturuan din po kayo kung paano pag-combinin yung mga letters to form words. Natuturuan din po kayo how to do simple mathematical equations. Like for example, 1 plus 1, 1 plus 2, Natuturuan kayo niyan. And when you are already able to master those basic operations, nung nag-algebra na kayo, anong nangyari? Hindi lang po mathematical equation ang kasama sa ng mga numbers, hindi po. Pati letters isinama na din po sa computation. Like a square is equal to bxyz square root of yada yada yada. So it became more complicated. Ibig pong sabihin nito, you are only able to master those complex equations or those complex functions if the foundations which are those simple operations are strong. Ibig sabihin nito, all of us starts as beginners before we can become experts or masters to the craft that we have chosen. Okay? So I'll give you an example. Yung bata, gusto niyang magsapatos. You don't immediately teach a child to tie a shoelace. O ganito magtay ng shoelace ha? hindi po yun ang unang ituturo mo because that is way more complex. Dapat matutunan muna niyang magsuot ng sapatos before he learns how to tie a shoelace. Okay? So that is the proper order of things when it comes to development. Yan po yung tinatawag natin na mass specific or differentiation or also called gross refined. Now, I'll give you another example. Drawing. Kunwari yung bata, nagdo-drawing, binigyan mo siya ng papel at ng crayons. The child will already start to draw. Now, this kid who is still beginning to draw, learn how to draw, he will come up with a drawing like this. Ganyan lang siya, pangit. Very simplistic. Very simple tone. But, when he is able to practice, anong mangyayari? He will already improve his shapes. He will already improve the use of his colors. So, mas gumaling yung bata. Until such time that when he comes of age and we, he has already improved his skill, he will come up with an artwork such as this. So, yan po yung tinatawag natin ng mas specific or differentiation. Now, what am I trying to get at? Ano yung gusto kong sabihin sa inyo? Lahat po ng mga bagay na i-improve natin If we practice and it's okay to commit mistakes if you are a beginner because nobody starts with an expert level skill. Lahat tayo nag-uumpisa na novice or amateur before we become experts. Isa po 'yan sa principle natin of growth and development. So if someone tells you when you are just a newly registered nurse at kunwari nagkamali ka, minor naman yon sinabi niya, naku, ang bobo, bobo mo, hindi ka marunong, yada, yada, yada. Sabihin mo, it's natural for me to become novice or amateur because I am just a newly registered nurse. Pero kung matagal na ako at nagkakamali pa rin ako ng mga ganitong basic operations, doon mo sabihing bobo ako. Pero, habang ako ay batang nurse pa lang, it's expected of me to commit mistakes. It's expected because all of us start as novice before we can become experts. So you also have to be kind to yourself. Kung konwari hindi kayo masyadong nakakasunod sa bagong concepts, that's okay. Because meron tayong tinatawag na mass specific or differentiation that tells us that we should master simple operations first before we go to complex functions. Next, meron din po tayong tinatawag na sequential trend. Sequential trend meaning it involves a predictable sequence of growth and development. Naibigay ko na tong example kanina. Lahat po tayo, we will undergo the same pattern of growth and development. Ibig sabihin yan, dahil nga po sa pare-pareho tayo ng susundang pattern of growth and development, that means that we will be able to predict the same development that will happen. Example, yung bata, nakita nyo, kaya na niyang umupo on his own. So you can expect, sasabihin mo, ay, sa susunod, magkukrol na yan. You can expect ah okay yung bata kaya na niyang umupo on his own kaya na niyang magroll on the bed on his own so sunod mag-crawl na yan because you're already able to predict the sequence kasi nga po meron tayong sequence na sinusunod abnormal po pong sasabihin natin nakaupo lang yung bata ay maglalakad na yan hindi hindi po kasi Masyado pang advanced 'yon. There are still other steps that the child will need to learn before he is able to perform walking on his own. So 'yun po yung tinatawag natin na proper sequence of things, pagkasunod-sunod ng growth and development. Before you can reach 10, nasa 1 ka, you still have to undergo 2 3 4 5 6 7 8 and 9. 'Yun po yung tinatawag natin na sequential trend or pagkasunod-sunod ng growth and development. Next, meron din po tayong tinatawag na secular trend. Secular trend is the worldwide rate and age in maturation. Anong ibig sabihin kasi when we say secular trend? A secular trend is a long-term development that occurs over an extended period of time indicating a gradual change. Anong ibig sabihin dito? Some people will grow faster than the others. Secular nga. Or some people will grow uh, slower than the others. Okay? So, may mga taong mas magmamature yung itsura agad-agad. May mga tao naman na mas mabagal yung kanilang pagtanda. Okay? So, I'll give you an example. This picture right here. As you can see, pag papipiliin kayo kung sino sa tingin nyo ang mas matanda, you will say, The blonde one. Mas matanda yung itsura niya. But that picture only, 16 years old lang po yung batang yan. But, she looks older compared to this Asian woman who you think is just 13 or 14 years old but is already 30 years old. So, yan po yung example nung tinatawag natin na secular trend because there are people who will undergo gradual change while others will have faster rate and age of maturation. Ang tawag po natin sa trend na yan is secular trend. Now we continue to the other principles of growth and development. Sabi dito, principle of asynchronous growth. Asynchronous growth. Ibig sabihin, hindi sabay-sabay. Pag sinabi na kasi nating synchronous, ibig sabihin sabay-sabay po. Pero pag we say asynchronous growth ibig sabihin all of our body parts will not grow at the same time. Okay? So principle of asynchronous growth, not all parts of the body grow at once or at the same time. Ano po ang ibig sabihin natin dito? May mga body parts po tayo na mas maagang mag-grow at magde-develop and there will be parts of our body that will develop and grow later than the others. Kaya po, may mga iba sa mga classmates nyo, ano, na malalaki na yung boobs or hinaharap. And then when you compare it to yourself, ay, bakit yung akin hindi malaki? Bakit yung akin flat pa din? Because, like I said, there is what we call the principle of asynchronous growth hindi lahat-lahat ng parte ng katawan natin ay sabay-sabay na nag-grow at nag-de-develop. Baka sa'yo, ibang body part ang unang nag-grow at nag-develop and there will come a time as well that your breast will also grow and develop. Malay mo, pagkatapos mong manganak, doon lumaki yung inyong hinaharap or breast tissues. So, ang ibig sabihin niyan, you have two Stop comparing yourselves to other people. Because all our body parts will have their own correct and perfect timing for their growth and development. Malay mo, maliit yung inyong hinaharap, pero ibang body part mo naman ang lumaki. That is the principle of asynchronous growth. Not all parts of the body grow at once and at the same time. Next, You also have to remember that growth and development is a continuous process which begins from conception and it ends in death. Anong ibig sabihin po nito? The moment that your mother and father made love with each other, the moment that your egg cell was fertilized by the sperm cell, meron na po dong growth and development because there is already mitotic and meiotic cell division and protein synthesis. Ibig sabihin, nag-sisimula po yung growth and development mo nung ikaw ay pinagbubuntis pa lang ng iyong ina and your growth and development will only end When you are already six feet under the ground, when you're already dead, So ibig sabihin yan, your growth and development starts from the womb and it ends in the tomb. Matitigil lang po ang growth and development mo kapag ikaw ay namatay na. And which brings us to another train up uh, which brings us to another word of wisdom. Na habang ikaw ay buhay pa, meron pa ring pag-asa para magbago. Because growth And development starts from conception and only ends in death. So, wag po kayong mawawalan ng pag-asa dahil habang tayo ay buhay pa, meron pa rin po tayong chance ang mag-grow and magdevelop and to become the better version of ourselves compared to yesterday. Now, there is also another thing here which is important for you to know, which is play play or paglalaro is the universal language of children and is central to the life of a child. Napaka-importante po ng playing sa buhay ng ating mga pediatric patients because it is only through playing that they get to relate with other people outside of their family. At pag yun po ang nangyari na, na sila po ay nakipaglaro sa mga other people outside of their family, They get to learn new language. They get to learn a new skill. They use their body parts to move and uh, jump and run. So because of that na develop po yung kanilang mga muscles, mga tissues, mga bones and joints. So hindi lang po sa paglalaro nakukuha yung paglaki ng katawan ng mga bata if they are active. They also get to learn character na de-develop po yung kanilang sense of honesty, camaraderie, cooperation, generosity or sharing when they relate with other people through playing. Kaya nga po importante sa ating mga nurses na i-advise yung ating mga the parents of our patients na pediatric na hayaan dapat na naglalaro yung mga bata because the more that they learn, the more they exercise their body, the more it grows and develop, and pati yung moral and uh, cognitive skill nila nag improve and even their communication skills also improve if they are playing with other children. Isa pang concept po dito is that play is the universal language of the child. Tignan nyo po sa picture. All of them come from different races and nationality. The pink girl is wearing ah uh, the pink girl is Asian. The other one is African American, the other is Caucasian. Yung isa, I think this is Indian and baka yung isa parang British say, oh, no or European. Even if they don't speak the same language, kahit po hindi sila magkakapareha ng language na ginagamit. If you place them in one room, they will be able to play with each other they will act as if they understand each other. Bakit po? Because playing is the universal language of children. They speak the same language when they play. Even if the words that come from the mouth of the other kid you are playing with, hindi mo pa intindihan? But because you are playing with each other, magkakaintindihan po kayo. So, napaka-importante po ng play for our pediatric patients. Next, like I said a while ago, a great deal of skill and behavior is learned via practice. Because the more that you exercise one skill or one muscle, the more po na nag improve po yun. Okay? A great deal of skill and behavior is learned via practice. Meron po akong ituturo or i-introduce sa inyo na concept which is the concept of use and misuse. Anong ibig sabihin nito? According the, to the theory of use and misuse, if a specific body part is used frequently, that body part will grow. So for example, ikaw ay nagdi gym gumaga, ginagawa mo palagi yung bicep curling. The more that you do bicep curl, the more that you are using your biceps, the more that your bicep grows. The same is true with your skills, the skills that you have. Kung hindi ka magaling magkumanta, pero everyday kang kumakanta at nagpa-practice, the more that you exercise your uh, vocal cords, the more that you become great at the skill that you are practicing. So yan po yung tinatawag natin na another principle of growth and development uh, that a great deal of skill and behavior is learned by a practice. And always remember po that each child is unique. Lahat po tayo ay meron tayong mga pagkakakilanlan or iba't ibang identity that even if we look the same with another person, we are still special because we are unique. Meron tayong mga kayang gawin or meron tayong mga character traits na magkaiba from other people which makes us special and unique. Kahit po kambal po yan, kahit po sila ay magkapatid, magkamukha, or kahit pa nagparetoke kayo ng mukha para ipakopya yung mukha ng kapatid nyo, you will still be unique because we all have different character traits and uh, mga iba pang identity which makes us different from other people. Kaya ibig pong sabihin niyan, all of our pediatric patients should be taken care of. Dapat sila ay inalag, inaalagaan natin kasi the moment po that we commit mistakes when we are caring for these children, hindi po natin sila kayang palitan ng the same kid na nawala po if we are not capable, uh, careful of the care that we provide our children. So kung kayo pa ay nandun sa delivery room at kayo po ay maghihila, mag, mag, mag baby out, dapat hawakan po nyo ng mabuti yung bata. Kasi once na mahulog nyo yung bata at namatay, hindi nyo na po yun mapapalitan ng same exact replica of the kid. So anong ibig sabihin po natin dito? We have to dito sa principle na each child is unique. We all have to accept all our differences and remember that we are also special in our own little way. Now let's also discuss the two major factors that influence our growth and development. So may mga factors po talaga no na nag-affect ng ating growth and development. May, uh, may factors po that will help us improve how we grow and develop and there will also be factors that inhibit us from reaching our growth potential. So ano nga po yung mga dalawang factors na yon? Marahil ay narinig nyo na po yung concept ng nature versus nurture. Ang ibig pong sabihin niyan na sometimes our nature which is our genetic factors, will have a big influence in our growth and development. Pero may mga iba din na nagsasabi na no matter your genes are, no matter your genetic makeup are, pag yung environment mo daw naman ay hindi gaanong kaganda or kakonjusive for growth and development, then you will not flourish as an individual. So yun po yung tinatawag natin na nature, which is genetic, versus nurture which is the environment. So like I said there are two major factors that influence growth and development and that is genetic and environmental factors. Now when we speak of the environmental factors these are what we call your basic genetic makeup of an individual that makes a child unique. They are also referred to as your heredity. So ibig pong sabihin nito our genetic makeup, our DNA will sometimes dictate how we grow and develop. Kung ano po yung namana natin sa ating mga parents, sa ating mga ninuno, bloodlines, basically that will also help define what kind of person are we in terms of our growth and development. So ibig sabihin nito, may mga tao pong matangkad, may mga tao pong uh, matataba, may mga tao pong hindi magandang ngipin because basically this things have been inherited from the different bloodlines that we have. Now, ano-ano po yung mga sub-factors that are under genetic factor as a major influence in affecting growth and development? Number one po, ang race and nationality. Ibig sabihin, some races are naturally or genetically taller and some are genetically shorter. So, ibig sabihin yan, our genetic makeup can greatly affect our growth and development. Gaya sa ating mga Pilipino, Uh, most of us are not that tall, but when we look at African-Americans, mga European, sang tatagkad niyan. When we went to Cebu, we also met someone who is 6 foot 8 inches ang tangkad. He's a European. And for them, that height is normal. Kasi nga po, kada race, kada nationality, iba-iba po ang ating genetic makeup. And therefore, there are specific character traits or may mga identity po tayo that may be different from them okay so another one is sex or gender of a person girls are generally born lighter than boys by an ounce or two ibig sabihin po natural talaga na mas magagaan ang mga babae kumpara sa mga lalaki even if this guy and this uh, girl both look the same in size yung girl po, she is generally lighter than men because of her genetic makeup. Bakit po? Because these women will have more fats compared to men. Bakit saan po na deposited yung mga fats ng mga babae? Doon po sa kanilang breast tissues, doon po sa kanilang hips, doon po sa kanilang mga buttocks or back region sa may puwet po nila. So, because of that, girls are generally lighter than boys. Apart from that, we can also say that development is also faster for girls than that of boys. So kung tatanungin ko sa inyo, sino ang mas emotionally mature, you will answer, women are more emotionally mature than men because that's just the way it is. Okay? Ano pa po? Pag tinanong ko sa inyo, sino yung generally mas taller? Girls or boys? Men or women? You answer, men. Because that's just the way it is. Like I said, genetics has a major influence in your growth and development, and even the sex of a person can also influence the growth and development. I'll do you one better. When it comes to emotional maturity, people think that women are far more superior than men. They are better when it comes to controlling their emotions. Kasi nga po, mas mabilis daw magdevelop develop yung emotional maturity ng mga babae compared sa mga lalaki. But when it comes to intellect, talino ang pinag-uusapan natin, some scientists believe that men are far more intelligent than women. Bakit daw? Because, according to science, your brain needs oxygen for it to perform. So, ibig sabihin, kailangan dumalo yung dugo doon to deliver oxygen so that your brain can function clearer ang mga babae daw they are not that intelligent or mentally uh, as skillful as men kasi nga po every month daw silang merong menstruation and because of the loss of blood in their body mas naaapektuhan din yung level of oxygen na pumupunta sa kanilang brain thereby making men more mentally stable than women But again, that's just a theory. But that is also an example of how sex can be a major factor in influencing a person's growth and development. Apart from that, the intelligence level, they believe that it can also affect the growth and development of a person. Intelligence level can also affect a child's growth and development. According to this, children who tend to be intelligent do not grow physically. but they excel in advancements of their mental skills. Or simply put, sinasabi nila na yung mga matatalinong bata daw na pinanganak talagang matalino, they tend not to grow physically. Bakit daw hindi na sila masyadong lumalaki tumatangkad? Dahil nga po sa matatalino sila, they are not that interested when it comes to physical activities. So yung mga matatalinong bata daw Ayaw nilang lumabas maglaro mag volleyball, mag basketball, maghabulan. They'd rather spend their time reading books. They'd rather spend their time playing chess. And because of that, hindi nila na-exercise -e yung kanilang bones and mga muscles and joints. And ang na-exercise -e lang nila ay ang kanilang mga utak. And so, they do not grow physically. They do not grow as much as those who go out and play. Kasi nga po matalino sila and mas nagie-enhance yung kanilang uh, mental skills because of their intelligence intelligence level. Kasi nga po ayaw nila masyado ng mga physical activities and that of course influence their growth and development. Next, health of a person. As I said earlier, marami po tayong mga namamana sa ating mga magulang. There are so many things that we inherit from our parents and that may also include diseases a child who may inherit a genetically transmitted disease may have a slower rate of growth and development kunwari yung nanay meron siyang diabetes or hypertension or sakit sa puso cardiac diseases or allergies so because of those genetically transmitted diseases na namana ng bata it makes the child more vulnerable to sickness or diseases. So what may happen? What will happen? The child will not be able to grow in a rate wherein kapareho niya yung growth and development ng mga classmates niya. And that is because of the genetically transmitted disease na namana na niya, kaya iba po yung kanyang body metabolism, body functioning, kaya po nag i na yon sa kanyang growth and development. So those are the genetic factors that can influence a person's growth and development. Race and nationality is one. Sex and gender can also be one. Intelligence level can also be one, along with health. Now we proceed to the nurture aspect of growth and development kasi tapos na po tayo sa nature or genetic factors that influence growth and development. There are also external factors that influence a person's growth and development. Yan po yung tinatawag natin na environmental influences. Although children cannot grow taller than their genetically programmed height potential will allow, other factors may hinder their growth potentials. So pag titignan nyo po dito sa picture, agad-agad alam nyo na kung sino sa mga dalawang batang ito ang mag-grow and magdedevelop normally or even exhibit their fullest potential. And we will say na yung bata na nagtatanim ng plants, who is in a healthy environment will grow healthier generally than the kid who is surrounded by trash. Kasi nga po mas healthy yung environment ng bata na naka-yellow kaya siya ay mas maraming tsansa na mag-grow and mag-develop to reach his full potential itong bata na nagsuswimming po sa may basura because of his unhealthy environment there is a strong chance that he will not grow and develop in uh, the way that we want him to grow and develop baka nga hindi na yan din mag-survive baka mamatay na din yan because of leptospirosis baka mamatay din yan because of tetanus or makagat yan ng ahas kung meron ng ahas dyan. So, as you can see, major factor po ang environmental influences sa pag and pagdevelop natin. According to Florence Nightingale, a person's health is greatly affected by the quality of their environment. So, kung yung batang to, kahit pa ang healthy niyang pinanganak, If he is surrounded by unhealthy environment, then that person will not grow and develop. Yan po yung wala ni Florence Nightingale, that our environment plays a vital role not just in our growth and development, but also in our health. Now, ano yung number one po na sub-factor that are under environmental influences? Number one po dyan ang socio-economic level. Children who are born of poor families cannot afford good nutrition. Malamang kung ikaw po ay pinanganak sa mahirap na pamilya na ang pag-aari nyo lamang ay muta at inground sa paa, then you will not be able to afford good nutrition. Hindi kayo nakakakain ng healthy. Therefore, your body will not receive the needed nutrients, vitamins and minerals na kailangan mo to grow and develop. And because of that, hindi ka mag-grow normally. Apart from that, you will also be vulnerable to certain diseases if you belong to a low socio-economic level family. Kung ang tanging lupain lang na pag-aari nyo ay ang lupa under your nails or sa ilalim ng inyong kuko, kayo po ay mahirap isang kahigisang tuka. Therefore, That will also make you vulnerable to certain diseases. Dahil hindi ka kumakain ng tama, pwede kang magkaroon ng ulcer. Dahil sa hindi ka kumakain ng uh, on time, you may also have malnutrition kung isang beses ka lang kumakain sa isang araw. That sort of stuff. Aside from that, kung kayo ay nakatira sa payatas or nakatira kayo sa squatter area kung saan, Maraming polusyon, malaming maraming basura that will also make you prone to diseases. And there are diseases of course that will affect your growth and development. Aside from that, kung ikaw ay mayaman, kayo po ay nakaka-afford na magpa-hospital, magpa-executive check-up, magpabakuna, bumili ng mga gamot kung kayo ay nagkakasakit. Therefore, you will grow and develop optimally. Pero pag kayo po ay mahirap, mahirap pa sa daga, kung kayo ay nagkakasakit, you will not be able to afford going to the hospital. Baka hindi nyo din po ma-afford magpa-bakuna. And that will make you prone to diseases that can also affect your growth and development. So as you can see, ano, your socioeconomic level can greatly influence the growth and development of a person. Kaya nga po sa lesson natin sa Sustainable Growth and Development, gusto natin po din mga nurses na makapag-participate sa alleviation of poverty, eradication of hunger, para po matulungan natin ng ating mga kababayan at lahat ng mga tao all around the globe to rise from poverty para po yung mga bata sa susunod na generation ay mag and magdevelop optimally. Now, apart from that, ordinal position in the family can also affect a child's growth and development. So, bakit ordinal position? Kung ikaw daw ay panganay, nasa gitna, nasa, ay bunsuka, that can affect daw the growth and development uh, of the child. A child who is eldest or only child will develop his language skills because he talks to adults more often yung mga bata daw na pinanganak na eldest or sila ay only child, madali nilang malalearn ang communication skills because they are talking to adults. They are not talking to children. Nakagaya nila. Kaya sila hindi na yan magbe-baby talk because they will immediately know how to use words. Hindi sila magbe-baby talk because they are talking to adults. But if you are the youngest baka mahirapan ka daw when it comes to development of your communication skills because you talk to more children. And tendency is, yung mga bata nagbe-baby talk din or they will not be able to pronounce words properly. Therefore, pati ikaw, mahihirapan ka din daw to communicate kasi makukuha mo yung kanilang patterns of speaking kaya, your development when it comes to communication will also be slower. Okay? Aside from that, mas healthy daw generally those children who are eldest or only child. Bakit? Because all of the attention and allocation of funds will go to this child. Bakit? Kasi yung na income ng nanay, income ng tatay, sinong nage-enjoy? Yung eldest child or yung only child. Okay? So, the the mother and father will be able to provide milk, diapers, uh, they will be able to send the child to school kung yung bata ay mag-isa lang or siya yung eldest. But, if that child or if the family gets another kid, nanganakulit yung nanay, so the resources will be halved already. So, basically, mahihirapan na yung mga magulang to feed these children kasi nahahati na din yung resources. So, again, the ordinal position in the family can also affect a child's growth and development. Honestly speaking, I really agree na yung ordinal position in the family will not only affect the physical growth of a person but also the development of an individual. I was born second eldest. okay? Ibig sabihin meron akong middle child syndrome. I felt like yung mga kailangan ko, I, I was not able to uh, enjoy brand new things. Yung mga napaglumaan ng kapatid ko, it is given to me. So, Ibig sabihin, I grew up thinking that I did not deserve brand new things. Kasi nga po, yung mga pinaglulumaan lang yung akin. Yung kung may bagong bike yung kapatid ko, and then when I come of age, magbabike na din ako, sabi ko, yes, meron na din akong sariling bike, brand new. Hindi. Hindi yun mangyayari. Because the old bike will be given to me. And although, na ganun po yung na experience ko. Again, I can tell you that that has completely made a mark when I am growing. Ngayon pong matanda na ako, I tend to overbuy the things that I don't need. Kasi nga po what I'm trying to do is I am trying to gratify or satisfy the kid who was not given brand new stuff when I was when he was growing up. So like I said no even the mental development of a person the behavior of a person can be affected by their ordinal position in the family so environment plays a role in a child's growth and development another factor under environment that plays a major influence in the child's growth and development is parent child relationship pag maayos po yung relationship ng bata at ng magulang then maganda po yung growth and development ng bata. Children who are loved, they thrive and grow better than those who are not. There is a loss in desire to eat and play when there is disrupted parent-child relationship. Kung ayaw po ng bata sa kanyang mga magulang, that child will not eat. Or hindi, magtatampo yan. Magkukulong lang yan sa kwarto. Ayaw niyang kumain. And because of that lack of nutrition, that will influence his growth and development. Or kung yung parent naman, ayaw niya ka sa kanyang mga anak, hindi niya nilulutuan ng nutritious foods, pinapakain lang niya ng mga piatos, mga junk foods, then that can also influence the growth and development of the child. Kasi nga walang pagmamahal yung nanay sa kanyang mga anak. So the growth can be stunted. Yung nanay, ayaw niyang i-review yung kanyang anak. Ayaw niyang tulungan na mag-aral yung kanyang anak. What will happen? The child has disrupted parent-child relationship. Ayaw niyang mag-aral because the mother is not paying attention to the kid. What will happen? The child may not may think that education is important. Therefore, hindi yan mag-aral. Therefore, even his intellectual capacity will not develop. So again, parent-child relationship is an important influ- uh, factor that influences a person's growth and development. Apart from parent-child relationship, illness and injury can also affect the growth and development of a kid. Eh, sir, di ba 'yung sinabi mong illness and injury, ay illness Namamanan na mamana yan 'yung mga diabetes mellitus, hyperthyroidism, uh cardiac problems? Ah uh, stroke hypertension 'di ba na mamana po 'yan? Yes, na mamana po yun. But there are also diseases or injury that the child can incur that are not hereditary in nature. Okay? Let's say for example diabetes. Ang diabetes po pwede po 'yang mamana talaga. It can be hereditary. But that can also be incurred by the child. Kung 'yung bata kinakain lang niya is sweets, matatamis na pagkain, He damages his pancreas, specifically the islets of Langerhans. Okay? Na-damage po yung kanyang pancreas, nagkaroon siya ng diabetes. Because of that illness, diabetic ngayon yung bata, you can expect that his growth and development patterns will also be abnormal. Hindi na po yan tatangka, ay hindi na po yan lalaki, hindi na po yan magigain ng weight, because of diabetes. Another example is, kunwari yung child, the child has kwashiorkor, core, or marasmus. Those are protein deficiency in the body. Hindi ko makain ng protein-rich food yung bata, nagkaroon siyang quasher core or marasmus. So that can also affect his growth and development. Another example, yung bata nagkaroon ng polio. Na polio siya, nagkaroon ng atrophy yung kanyang lower extremities because of the disease. So what will happen? Hindi na po yan makakapaglaro. Hindi na po yan makakalabas, makakapunta sa eskwelahan. That can affect their growth and development. So as you can see, kung yung bata po na aksidente or nagkaroon ng sakit, na tipus or nagka-typhoid fever, that can affect their growth and development. Okay, so illness and injury can also affect the growth and development of the child. And more often than not, pag yung bata nagka-illness or nagka-injury, that will lead to a negative effect on their growth and development. Aside from that, exercise and stimulation. di po pa po yung sinabi ko kanina, play is an important aspect in the child's life because it gives them an opportunity to exercise, exercise and stimulate their senses. Now, a child who is denied of play tends to become poorly developed and may have hindered growth pag hindi po pinapayagan yung bata na lumabas maglaro at magkipag-interact with other children, that child will not be given the opportunity to exercise and stimulate his muscles, his tissues, his bones. Therefore, mas magiging poor yung kanyang sensory and motor development, magiging poor din yung kanyang communication skills, and that child will not also develop the necessary character traits for them to become good citizens in the future. Kaya nga po importante ang exercise, stimulation, and play because it also affects the child's growth and development. Apart from that, nutrition. Okay? Napaka-importante po ng mga kinakain ng mga bata because that directly affects their growth and development. Even yung mga nanay, maternal nutrition, habang buntis po yung nanay, pag siya ay hindi kumakain ng nutritious foods, That kid growing inside her womb will not grow and develop properly. At baka magkaroon din siya ng congenital defect if there is malnutrition or kung siya ay nagsusmoke, uh, nag-alcohol intake, nag drugs during pregnancy, maaari pong makaapekto in the long run yung kanyang poor nutrition and poor maternal lifestyle sa magiging anak niya. Much worse sa mga bata po na ayaw kumain ng masusustansyang pagkain I know someone who doesn't want to eat rice ang kinakain lang niya candy chocolates anak siya ng kaibigan kong doktor and because they cannot force the child to eat vegetables fruits, ang kinakain lang niya is candy ang nangyari, bata pa lang siya may diabetes na and what happened? yung bata ngayon nangangayayat, payat, nag-insulin and the child has no energy for play lagi siyang sakitin so because of poor nutrition the child is not able to grow and develop properly so again nutrition is also a factor when it comes to your growth and development so those are the sub factors that influence a child's growth and development under environment or nurture socioeconomic level ordinal position in the family parent child relationship illness and injury exercise and stimulation and nutrition all of these are controllable factors that affect growth and development pwede po natin itong ibahin sa ating mga bata so that they will grow and develop properly now that we're done with the principles of growth and development along with the major factors that affect growth and development Let us have a look at the stages of growth and development. So the first stage of growth and development is what we call the prenatal, fetal, or embryonic period or stage. Now, dito po sa prenatal, fetal, or embryonic, yung bata po nandun pa lang sa sinapupunan ng nanay. The child is still in its intrauterine life or the child is still in the womb of the mother. This stage which is prenatal, fetal, and embryonic stage, it begins from conception up to birth. Lagi nyo pong tatandaan that the prenatal period or embryonic stage is the stage of organogenesis. Diyan po nabubuo yung mga major organs ng bata. Yung brain, the heart, the lungs, all the abdominal organs nabubuo po during the period of organogenesis. And it's important that you guide the expectant mothers, yung mga pregnant patients po ninyo, to eat adequately. Kumain ng masusustansyang pagkain, wag mag-smoke, wag mag-take ng alcohol, wag mag-drugs, or don't take any form of antibiotics or drugs without consulting their doctor because the moment po na mali yung mga gamot na tinitake nila, that can lead to abnormality in the development of the organs of these children. Okay? Or these fetus, I should say. So, yan po yung important thing that you need to remember in the first stage of growth and development. Patungo po tayo sa second stage that's already from birth up to 12 months or one year of life. Neonate po ang tawag natin or newborn ang tawag natin for these children na kapapanganak pa lang up to the 28th day of life or the first 4 weeks of life. Pag yung bata po ay less than 28 days pa lang ang kanilang edad, we call them neonates or newborns. Okay? Pero pag sila ay more than 29 days na po, we already call them infants. And the stage they they are in is what we call infancy. And infancy begins at the 29th day of life until 12 months of life or kapag isang taon na po yung bata, infant ang tawag pa rin natin sa kanya. So from 29 days up to 365 days na pinanganak yung bata, we call them infants. Pag first 28 days naman, we call them neonates or newborns. So that is the second stage of growth and development. We also have the third stage of growth and development, and we call that the early childhood stage. That's from one year to six years of life. Toddler po ang tawag natin sa mga children who are one year to three years of age. Toddlerhood po ang tawag natin sa stage na ito wherein the child is one year to three years of life. Pag yung bata naman po ay four years old to six years old na, we call them preschoolers. Or this uh, period is what we call the preschool period. okay? So that's 4 to 6 years old. Ito po yung mga batang pumapasok na as kindergarten or mga daycare center. Pumapasok na po sila doon. Ito po yung mga batang yun. Preschool period po. Ang stage nila or we call them the preschooler. Ang fourth stage naman po is what we call middle childhood. Sa middle childhood po, meron tayong tinatawag na school ager or schoolers. Okay? So the school age period po, it starts at 7th to 11th year of life. Ibig sabihin, ito po yung mga elementary students. Okay? So 7 to 11, tinang tawag po natin sa kanila ay schoolers. And we also have your adolescents. Ang mga adolescents po natin, their period is what we call adolescence. And that's 12 years to 18 years of life. Ito po yung mga teenagers na. Okay, so 12, 13, 14, 15, sila po yung tinatawag natin na nasa adolescent period. So these are the stages of your growth and development in terms of pediatric patients. Pag-aralan naman po natin yung patterns of growth and development. Kasi nga po, like I said, Uh, meron tayong tinatawag na principle of asynchronous growth. Ibig sabihin, hindi lahat-lahat ng parte ng katawan natin, they grow at the same rate at the same time. May mga ibang parte po ng katawan natin na mas maagang nag-grow and nagde-develop and there are also other parts of our body who, uh, which will have delays when it comes to their growth and development. Okay? So pag-aralan po natin yung mga organs na yon. Now, we have your general growth pattern. Okay, pag sinabi nating general growth pattern included po 'yan yung ating respiratory system, digestive system, renal, musculoskeletal and circulatory system. Lagi n'yong tatandaan na yung mga systems na po ito, they proceed smoothly and gradually during childhood period. Ibig sabihin po, yung kanilang growth and development rate ay smooth lang. So patuloy po silang nag grow and nagde-develop as time goes by okay so yan po yung tinatawag natin na general growth pattern ito po yung normal na sinusundan ng ating mga body systems na rate of growth and development na as you grow and develop unti-unti ding nagde-develop yung mga different systems in your body however it's important for you to know that there are some of our body parts which mature faster than the others may mga ibang body parts po tayo na mas mabilis magmature kumpara sa mga systems na sinabi ko kanina. And what are these systems? Number one is your neurologic tissues. Your neurologic tissues, they include your brain and your spinal cord. Lagi nyo pong tatandaan na yung brain and spinal cord natin, they grow and develop rapidly on the first two to five years. Okay? So sa unang dalawa hanggang limang taon, mabilis pong nagde-develop yung ating brain and spinal cord. Nakikita po natin yan sa growth and development ng bata. When the child is already able to move the rest of his body parts, pag nakakatakbo na po yung bata, ibig sabihin his spinal cord is already intact and has reached even the lowest point of the body. Okay? Kailangan po kasing mag-develop ng brain natin and spinal cord natin because your brain Specifically, yung mga spinal cord, yung mga nerve endings po natin, they are necessary for motor control and for sensory uh, sensory skills. Okay? So, yung bata, kailangan pong mabilis mag-develop yung kanyang brain, pati yung kanyang spinal cord, para magalaw niya yung mga smallest parts of the body at para po maka-feel yung mga different parts of the body. Kasi pag hindi po mag-grow and mag-develop yung spinal cord nyo, hindi natin makokontrol yung other parts of our body, specifically yung mga distal parts. Kaya mabilis pong mag-grow and mag-develop yung neurologic tissues natin on the first 2 to 5 years because of this matter. We need motor and sensory control in our body. Next po is your lymphoid tissue. Yung lymphoid tissue po natin, they grow during infancy, rapidly grow during infancy, mabilis yung kanilang pag pag-infant po yung bata, to prevent diseases. Because your lymphoid tissue are the ones producing antibodies that prevent infection. Kaya nga po, kailangan mag-overtime ng lymphoid tissue ng bata so that the child is given protection against infection. Kaya yung lymphoid tissue po ng bata, sobrang bilis po niyan na mag-grow and magdevelop during infancy kasi sasabihin, oy, maraming mga diseases na ma ma mangyayari pag hindi ako nagtrabaho. If I do not grow rapidly, hindi ko maproprotektahan itong batang ito. So I will have to grow fast so that I can provide protection to the child against infection. Kaya yung neurologic tissues natin, pati yung lymphoid tissues natin, mabilis po yang mag -develop yung neurologic tissues sa first 2 to 5 years. Sa lymphoid tissue naman sa first year, dyan nagde-develop kasi dyan po madaming mga sakit yung mga bata. Next, the reproductive tissues naman po, they grow in contrast. Ibig sabihin, compared sa neurologic tissues at lymphoid tissue na sa beginning stages, sila mabilis mag-develop. Dito naman po sa reproductive tissues ninyo, including your genitals, they grow in contrast. Ibig sabihin, pagkapapanganak pa lang ng bata, your reproductive tissues, they grow stagnantly. Very stagnant pa lang yan. Very little growth. Pero, pagdating ng 12 years old, pagdating ng puberty or adolescent, jad na po mag up yung growth rate ng reproductive tissues ninyo. Ibig sabihin po nito, pag ito po yung ating starting point, yung mga general systems po natin in the body, they grow smoothly. Pero yung neurologic tissues ninyo and lymphoid tissue, they grow fast on the first years of life. Yung reproductive tissues naman po, chill lang po sila. Walang growth and development dyan. But during your teenager or puberty, doon po sila nagsushoot up. Kaya nga tinawag na they grow in contrast because they show little to no growth until the child reaches puberty. And that concludes your pre-recorded video lecture for the subject NCM 107 or Concepts in Pediatrics where we learned the concept of growth and development. Now for your attendance check, I want you to print your handout and I want you to take a selfie and send it to our group chat. Take a selfie with your handouts or your notes and then send it on our group chat. So that will be your attendance assignment for this week. Again, maraming maraming salamat po to everyone for listening and have a great day ahead. Keep safe. Bye-bye.